Za granicą już reklamuję, żeby znajomi przyjeżdżali. A Gujdo oczywiście, bo tam jest cały czas do zwiedzania. Jestem dumna, że w Zabrzu w ogóle turystyka tak się rozwija cudownie. I dlatego to właśnie w Zabrzu od 7 lat spotykają się wystawcy nie tylko z kraju, ale i całego świata, by prezentować turystyczne atrakcje swojego regionu. W tym roku obchodzimy jubileusz 170 lat istnienia parowozowni, jak i linii kolejowej. Dlaczego warto ją zobaczyć, odwiedzić, przyjechać do Państwa? Parowozownia Skierniewice pomimo upływu tak długiego czasu nie utraciła swojej pierwotnej funkcji. Nadal jest obiektem mogącym przyjmować i obrządzać, czyli przygotowywać do drogi lokomotywy parowe. Wyzweme turysty do Příbramy, město v České republice, asi 60 km jihozápadně od Prahy. W poprzednich latach na targach gościli m.in. wystawcy z Francji, Włoch, Ukrainy, Belgii, Tunezji, Indii czy Peru. W tym roku partnerskim krajem targów jest Słowacja. Były zatem specjały regionalnej kuchni i dużo muzyki. Špeciálny ovčí syr, čerstvý, to vydrží tak 3-4 dní, veľmi dobrý, čerstvý. Tu sú korbačiky tradičné, to sú z krawskiego mlieka, wyborne. Dla nas jest to bardzo ważne, bo Zabrze jest miasto mojego serca. Ja jestem w Zabrzu już po czwarte i bardzo miłe miasto, bardzo mili ludzie i nam się tu bardzo podoba. Słowacja i Żyliński region jest bardzo blisko, tylko 2,5 godziny drogi do Słowacji i Słowacja jest taką krainą, gdzie są góry, gdzie jest turystyka, gdzie są zamki, gdzie są źródła i ja zapraszam wszystkich Zabrzan. Ostatnie lata udowodniły, że to właśnie turystyka przemysłowa jest dziś wizytówką województwa śląskiego. Zabrze od wielu lat jest obecne na ogromnych targach w Berlinie i widzimy, jaką siłę stanowi turystyka i widzimy, jak wiele można zyskać dzięki turystyce. Myślę, że my ciągle w Polsce jeszcze tego nie doceniamy. Stąd tu w Zabrzu staramy się dołożyć wszelkich starań, żeby na śląskim szlaku turystyki poprzemysłowej pokazać wszystko to, co najpiękniejsze. Nie tylko tu na Śląsku, ale również w Europie, bo dziś na tej sali mamy wystawców z różnych obszarów Europy. To nie jest turystyka bardzo popularna, ale to jest taka turystyka, którą my w Polsce szczególnie promujemy, bo mamy bardzo dużo tych zabytków. Mamy przede wszystkim szlak zabytków techniki w naszym województwie i ściągamy ludzi przede wszystkim, żeby się podzielić swoimi doświadczeniami. My naszymi, oni swoimi i z roku na rok myślę, że stajemy się bogatsi, co za tym idzie bardziej atrakcyjni. Dlatego targi z roku na rok będą przyciągały coraz większą rzeszę wystawców. Tylko w ubiegłym roku szlak zabytków techniki województwa śląskiego odwiedziło ponad 700 000 osób. To dowód na to, jak wiele do zaoferowania turystom ma śląski region. Mamy bardzo różnorodne zabytki techniki. To nie tylko kopalnie, ale to również browary, to również kolonie robotnicze, kolejki wąskotorowe, a nawet śluzy wodne. I to wszystko jest w stanie nam pokazać, że zabytki techniki są po prostu fajne i można tam dobrze spędzać czas wolny. To jest właśnie serce jakby tego nowego wizerunku nie tylko Śląska, ale i Polski z tym elementem właśnie kultury przemysłowej. Jest olbrzymia moc i to szczególnie warte podkreślenia jest to, że to jest stworzone praktycznie od podstaw. Od kilkunastu lat trwają duże prace w całym województwie śląskim stworzenia szlaku zabytków techniki. To już jest świetny produkt, który w całym województwie się rozwija. Efekty są olbrzymie, bo rzeczywiście ta turystyka staje się jednym z głównych filarów. W ramach międzynarodowych targów turystycznych w hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji swoje walory turystyczne prezentuje blisko 70 wystawców. Z myślą o najmłodszych i pasjonatach podróży przygotowano także wiele atrakcji edukacyjnych, warsztatów oraz spotkań z podróżnikami. Jak co roku tu muszę być oczywiście, bo bez tego nie ma życia. Interesuję się tak samo turystyką, no więc wszystko mnie ciekawi. Ta orkiestra słowacka, Mandrysza, nie zapomnę, to jest to. Dobrze dzieje się w naszym Zabrzu. Targi turystyczne potrwają do soboty do godziny 17:30.